Ахуырады райрӕзты федералон программӕйы фӕлгӕты Ӕрыдоны районы бындуронӕй сцалцӕг кодтой дыууӕ скъолайы. Баивтой рудзгуытӕ, бӕстыхайы сӕр, коммуникацитӕ, сӕвӕрдтой ног кусӕнгарз. Скъоладзауты ног уавӕртӕ фенынмӕ ӕрбацыд ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Элла. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕрыдоны дыккӕгӕм скъолайыл 60 азӕй фылдӕр цӕуы. Бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыди, сыгъдӕгӕй дардтой хи хъарутӕй ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Ивгъуыд аз дзы байгом кодтой кадетон кълӕстӕ ӕмӕ точка роста. Сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй ахуыр кодтой, фӕлӕ сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕ уыд. Бӕстыхайы сӕр тагъд ис, коммуникацитимӕ-иу арӕх сӕвзӕрд къуылымпыдзинӕдтӕ, уӕдӕ скъолайы ӕддаг бакаст дӕр сӕ аивдӕртӕй нӕ уыд. Махӕн тынг хсызгон у уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр абон куы рбацыдысты скъоламӕ ӕмӕ куы федтой, тынг сыгъдӕг у, ай прямо фырцинӕй нӕ зыдтой. Уымӕй дӕр сын йӕ уыдысты мах ӕндӕр скъоламӕ нал цӕудзыстӕм ӕмӕ нӕхи скъоламӕ ӕрбацыдыстӕм фӕстӕмӕ. Уый тынг бузныг нӕ хицауадӕн. Сывӕллӕттӕ ма цин кӕнынц ног мебель ӕмӕ нырыккон кусӕнгӕрзтыл. Пъланмӕ гӕсгӕ скъола хъуамӕ сцалцӕг кодтаиккой дыууӕ азмӕ. Фӕлӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы барвӕндмӕ гӕсгӕ арӕзтад баххӕст кодтой цыппар мӕймӕ. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд куыстытӕ рагагъоммӕ баххӕст кодтой, уӕддӕр хӕрзхъӕддзинад зӕрдӕхсаинаг нӕу. Вы можете войти в новую школу и будете, я думаю, надеюсь, долго будете учиться и радоваться этой атмосфере, которую создали строители для вас. Скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахсджиагдӕр у, цӕмӕй фӕсивӕд ахуыр кӕной ӕмбӕлгӕ уавӕрты. Фадат сын уа сӕ курдиат раргом кӕнынӕн, республикӕйы разамынд та ууыл дарддӕр дӕр архайдзӕн. В большинстве кабинетов там, где это было необходимо, обновлена учебная мебель, закуплены доски, ноутбуки там, где это тоже было необходимо. Ну и мы провели такую синхронизацию двух программ. Это национальный проект образования, в рамках которых закупается оборудование для точек роста, и программы модернизации школьных систем образования. То есть за счет модернизации преимущественно мы осуществили хороший капитальный ремонт и за счет программы национального проекта образования «Точек роста» обновляется материально-техническое обеспечение в школах. Бӕрӕгбон уыд Кировыхъӕуы скъолайы дӕр, ам дӕр бӕстыхай цалцӕггӕнинаг уыд. Ногтыл баивтой рудзгуытӕ, сӕр, коммуникацитӕ, фӕлӕ ууыл не рлӕууыдысты. Байгом дзы кодтой точка роста, технологон ӕмӕ наукон фӕзылдтыты. Скъоладзауты нымӕц ӕрвылаз рӕзы, Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сын хъуамӕ ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ арӕзт цӕуой. Ног технологитӕм гӕсгӕ сарӕзтой ацы скъола ӕмӕ ӕрбацӕуӕнӕй йӕ ӕрбахизӕнӕй кълӕстӕм мӕнӕ цыма гауыз фӕлыст фӕндагыл цӕуы скъоладзау дӕр ӕмӕ ахуыргӕнӕг дӕр, раст афтӕ у. Ӕмӕ цингӕнгӕйӕ цӕуынц, уымӕн ӕмӕ цины аккаг сты. Сывӕллӕттӕм байгом ис ног кълӕстӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, точка роста йӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ бирӕ, бирӕ фӕзон, сӕ зонындзинӕдтӕ бирӕ фӕнуарджындӕр уыдзысты, фӕхъӕздыгдӕр уыдзысты ӕмӕ иу къӕпхӕнӕй иннӕ къӕпхӕнмӕ ноджы бӕрзонддӕр хиздзысты. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр баххӕст кодтой ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ республикӕйы дыууӕ азмӕ сцалцӕг кӕндзысты 66 ахуырадон уагдоны. 2024-ӕм, 2025 азмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой ноджы ӕндӕр скъолатӕ. Хыгъды нысангонд ӕрцыд 69 скъолайы. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.